Politik Sabah sentiasa menarik untuk diperhati dan dinamiknya berubah, wajahnya pun berganti, tetapi isu dan perjuangannya tetap sama, masa depan Sabah dan juga rakyatnya. Dan di tengah persiapan menuju pilihan raya negeri selepas pembubaran DUN, pelbagai parti yang menyusun langkah dan juga strategik masing-masing. Dan antaranya adalah Parti Solidariti Tanah Airku ataupun lebih dikenali sebagai STAR yang dipimpin oleh Datuk Seri Dr. Jeffrey Kitingan. Satu nama yang sinonim dengan politik Sabah dan perjuangan hak negeri di bawah Perjanjian Malaysia 1963. Namun, selepas STAR memilih untuk keluar daripada GRS dan bertanding atas tiket sendiri, ramai yang mula bertanya apakah hala tuju Parti STAR selepas ini dan bagaimanakah STAR melihat masa depan uh, politik Sabah yang kian berpecah dan juga amat kompetitif terutamanya dalam PRN kali ini. Jadi hari ini kita sangat bertuah sekali dan berterima kasih di dalam kesibukan selepas pembubaran DUN ini kita bersama-sama dengan Datuk Seri Dr. Jeffrey Kitingan, Presiden STAR. Terima kasih Datuk Seri kerana sudi untuk ditemu ramah dalam Smart Talk Sabah pada episod kali ini. Terima kasih kerana menjemput saya. Okey. Datuk Seri, walaupun dalam kesibukan ini pun Datuk Seri dapat meluangkan sedikit masa ya untuk kita berbincang dan juga berdiskusi tentang isu-isu yang hangat diperkatakan sekarang, right? Semasa selepas Datuk Seri ataupun STAR sebagai Presiden STAR telah mengambil keputusan untuk um, berhijrah keluar daripada GRS, right? So, ini seolah-olah kita let's go straight to the discussion ya. Ini seolah-olah kita lihat ini it's a numbers game lah bah dalam politik ini, right? Dan apabila saya mendengar ada satu interview Datuk Seri baru-baru ini yang I think this was a couple of days after STAR decided to leave GRS yang bahawa Datuk bilang kita tidak mau dipaksa tunduk kerana semata-mata kerana politik, okay? Tunduk dengan Malaya lah, right? In this context. Tapi rakyat di sana juga melihat Datuk dan ini adalah apabila satu pihak keluar daripada GRS, ia seolah-olah keseimbangan itu dipersoalkan, of course, stability is been questioned, tetapi ia juga turut terganggu. Jadi, bagaimanakah Datuk Seri menjustifikasikan keputusan ini sebagai satu perjuangan dan bukan taktikal? Oh, ya. Memang persoalan ini adalah satu persoalan yang penting dan perlu diperjelaskan. Saya sebagai Presiden Parti STAR seringkali diminta oleh penyokong-penyokong STAR dan juga rakyat di luar sana, kenapa kita tidak ikut macam Sarawak? Okay. Kenapa kita masih lagi masih lagi menjadi subservient to parti-parti Semenanjung, sedangkan semasa kita menubuhkan Malaysia, nisbah kursi ini telah pun ditentukan supaya tidak ada kuasa yang terlalu dominan dan tidak ada anggota atau entiti yang terlalu didominasikan. Okay. Jadi itu satu senario Alright. yang memberikan kita dorongan untuk membuat keputusan. Okay. Yang kedua, panggilan daripada akar ubi. Okay. Termasuklah alih-alih dalam convention PBS sebelum kita buat keputusan. Okay. Di mana panggilan itu semakin kuat bahwa kita mau JRS go solo.
Okey. Ini convention semasa PBS dan Star? Ya, Okay, this was in July ya? di Julai dan Yes. begitu juga dalam satu perhimpunan, pemuda belia-belia, JRS. Okay. Eee, dan selepas itu panggilan-panggilan daripada, eee, akar umbi, bila Mhm, kita pergi kedai kopi, begitulah mhm. cerita. Kita pergi kampung, cerita begitu juga. Okay. Jadi akhirnya kita minta supaya, eee, JRS ke Solo, Okay. eee, dan pimpinan JRS mempertimbangkan bahwa kita tidak boleh ke Solo sebab kita perlu kerjasama dengan, parti-parti Semenanjung Okay. dan juga dengan menghormati, eee, pimpinan dalam parti komponen, dari Pakatan Harapan Okay. kerana mereka masih memerintah di pusat. Okay. Jadi atas pertimbangan itu kita bilang, "Okeylah, boleh, tapi kita maintain saja." Berarti kursi yang ada dalam kerjaan JRS, penyertaan PH itu memang sudah ada. Mmm. Jadi kita maintain, jangan tambah, kerana ini kursi untuk Sabah, okey. Jadi, pihak PH pula mau menambahkan, mau meminta dan, mereka minta sehingga 18 daripada 7 dan meningkatlah. Semasa sebelum saya buat keputusan, saya berbincang sekali lagi dengan, pengurus JRS, Okay. eee, menyampaikan, hasrat, pengundi-pengundi di luar yang JRS ini harus, eee, bertanding Solo. Jadi dia bilang, "Tidak boleh juga, karena kalau kita menang Solo pun, Mhm. kita akan dijatuhkan oleh kerajaan parti-parti Semenanjung, Okay. seperti apa yang berlaku, zaman USNO, Mmm. zaman PBS." PBS, ya. Ya. Jadi saya bilang, "Itu yang lalu, keadaan dulu tidak sama dengan keadaan sekarang." Namun saya bilang, "Okey, kalau begitu berapalah kursi yang yang kita perlu setuju?" Dan saya diberitahu mungkin antara 20 atau 21. Mmm. Jadi, mmm, saya tidak mau tanya terlalu banyak soalan sudah, saya hanya tanya, berapalah untuk Star?" Saya tidak mendapat jawapan, eee, dan saya takut ada gantung-gantung sini macam butang. Dekat, jadi mana tahu s s saya punya conversation is recorded. Tiada. Itu. Tiada tiada tiada. Jadi saya tidak lagi volunteer saya hanya bertanyalah. So on the day the presidential council meeting diadakan, bila mana keadaan masih sama, Mmm. so saya saya meminta supaya Okay. Star menggunakan logo sendirilah. Mmm. Sebab apa? Saya bilang, kalau kita masih lagi bersama-sama PH dan PH itu bersama-sama dengan BN,
Dan kalau rakyat di luar sana tulak kita, di mana diorang akan pergi? Jadi diorang akan pergi ke pembangkang yang ada di luar sana, Oke. ya, seperti warisan. Oke. Jadi saya kira-kira kalau kita bagi dia 20 kursi, berarti JRS hanya ada 53 kursi. Oke. Dan kita ada 8 komponen. Jadi 53 tuh bagi 8 lah Iya, tapi kira. kalau bagi sama rata lah, tapi Hmm. tidak semestinya. Mhm. Jadi saya pikir-pikir, di luar sana BN menekankan, meminta PH supaya jangan diganggu 10 kursi oleh JRS. Oke. Berarti kita kena tolak 10 lagi daripada 53. Oke. Tinggal 43. So are you saying there's a talk with JRS and BN too? Kalau dia bilang 10 kursi itu tidak mau, oh ini sebelum. No, because PH sama BN sama Oh, dia. no, you said JRS and BN, right? Tidak tidak berlanggar kan? 10 kursi. Iya. Iya. Dia minta melalui PH Oh, oke. kepada JRS. Oke. So that means we lose another 10 seats. I see. Oke. So kita juga mendengar DAP akan gunakan logo sendiri I see. Oke. dan bertanding di luar sana 9 kursi. Hmm. Dan OPCO juga akan bertanding di luar dengan logo sendiri, 6. Oke. 6 campur 9, 15. Mhm. 15 campur 30, 45. Hmm. So 45 lebih besar daripada 43. So they can actually form the government on their own without JRS. Hmm. Oke. And that goes well with the strategy to take over the government and then install their own chief minister. Right. Oke. Hmm. So if Star remain inside with only 43 seats for the whole lot, bagi-bagi, and then itu pun mungkin kena tulak sebab rakyat mau local party. That's Mhm. the local sentiment is very strong. Mhm. Jadi daripada kita kena tulak, Oke. kita mau sambut siapa yang tidak mau JRS karena BN, karena PH, kita tanding di luar. Hmm. Yeah, so in a sense we have to listen to the voters, to the people outside. We have to respect their sentiment because they are the one who will be deciding and voting. Correct. Yeah. Jadi all this combined together Yeah. give me the basis Mhm. to decide lah. Mhm. Mhm. Well, ada satu lagi persoalan lah tentang the rationale of the last minute move. Sebab kita tengok this has been, I mean, if we start off, let's say we start off from the 12th of July kan. Jadi memang suara untuk mau JRS gerak solo ini memang sudah cukup kuat pada masa itu. Okay. Di KDCA ya, is very strong. Gerak solo, Yeah. right? Right. Now, and from there we can see that of course there's something that is, we've been hearing, kita ada dengar juga bahwa they are brewing at that time lah, masa itu Star was still in GRS, and of course stories have been saying that GRS, sorry, Star might
leave, and but then keputusan ini diumumkan hampir pada saat-saat akhir menjelang PRN, right? So the question is, kalau alasan Datuk Sri tadi, it gave you besides the percaturan kerusi ataupun persetujuan kerusi di antara semua pihak, and then kita melihat mungkin tidak menyebelahi local based party, PJRS, STA, PBS. Besides that, prinsip tu yang untuk supaya kita tidak didominasikan oleh parti Malaya, kenapa tidak keluar lebih awal, Datuk Sri? Kenapa dekat-dekat sudah DUN bubar baru STA keluar daripada Okey, jadi GRS? simple saja. Kerana kita masih lagi mau memberikan peluang uh, untuk meyakinkan supaya pimpinan GRS akan mendengar apa ini cadangan kita lah. So up to the last moment, we still trying to persuade. Okay. Ya, tapi dia tidak ada apa ini tidak bila I fail, I told my wakil rakyat, I call them. Saya bilang sekarang ni this is the situation. The people out there prefer local party. This is the strong sentiment. Jadi saya bilang saya akan berbincang dengan pengurusi GRS dan cuba untuk memujuklah. Okay. Dan kalau dia bersetuju, kita akan stay, yaitu bersetuju untuk Solo, GRS ke Solo, kita akan stay. Tapi kalau saya gagal untuk memujuk dan mengubah pikiran, saya bilang, saya seperti STA akan menggunakan logo sendiri. Okay. Right. Yeah. So the reason why up to the last minute is because of we are trying to persuade. Right. Yeah. So itulah sebab ada yang berkata ini bukan keputusan prinsip tetapi ia seolah-olah dilihat sebagai keputusan peluang. Sebab okay, we see that now STA doesn't have the seat or the possibility of getting the seats that we have or incumbents right now. So therefore, okay, let's leave begitu. So itu sebenarnya yang yang dilihat oleh rakyat di luar sana. Yeah. Ya, bukan begitu. Tapi kita mau bagi peluang sekali lagi untuk memujuk STA lah dengan parti yang lain lah. Okay. Jadi dengan kita tidak mau tapuk-tapuk buat. Kita mau bincang di hadapan dia. Be transparent lah. Ya. Okay. Now speaking of when you spoke to your aduns. Now ketika STA membuat keputusan itu, 5 daripada adun itu akhirnya tidak ikut dengan Datuk Sri kan, dan memilih untuk kekal bersama dengan GRS. Dan itu kalau kita lihat secara jumlah bukan kecil lah, itu adalah teras parti 5, right? And baru-baru ini pula, I think a few days ago, kita melihat orang kanan Datuk Sri sendiri pun juga telah berhijrah, ya, di kawasan utara sana. Jadi apa sebenarnya yang berlaku di STA ini? Sebab adakah ia soal kepimpinan kah atau perbezaan pandangan atau hilangnya keyakinan dalam parti itu sendiri sehingga kan yang the teras parti itu tidak ikut dengan Datuk Sri sendiri untuk berjuang bersama-sama dalam STA, dalam PRN ini. Saya rasa dia tidak ada kena-mengena dengan pimpinan lah. Okay. Tetapi dia lebih kepada agenda masing-masing lah. Okay. Mungkin, dan saya faham juga, sebab itu saya saya menghormati keputusan mereka sebab saya tahu
satu-satu mereka mempunyai masalah. Mereka pun masuk dalam video yang ditularkan dan mereka mungkin juga bertanya, sebab dia orang ada tanya saya, macam mana macam mana kalau pilihan raya kalau kita tidak ada duit. Okey. Dan saya pernah juga tanya Tan Sri Pandekar, Okey. kerana dia pun ini berucap berapi-api ada selaras dengan pimpinan sentimen rakyat. Okey. Jadi saya tanya beliau, kenapa you lawan diri sendiri? You cakap begini, and then you cakap begini. Dia tidak jawab. Okey. Saya tanya juga, dulu you cakap saya dalam sebagai speaker lebih daripada 10 tahun. Okey. Dan saya tahu dan saya kenal politik di Semenanjung dan Okey. pemimpin-pemimpin Alright. yang susah mau dipercayai. Dia katalah, jadi you cakap begini, apa yang masalah sebenar? Dia begini saja. Itu aja jawabannya. Jadi saya fahamlah. Saya faham ini politik yang diamalkan di Malaysia ini, mungkin di Sabah dengan parti-parti politik yang ada duit ini, begitulah. It's actually all about money politics. Retail politics, yes. Yeah. How are you gonna overcome this election? So it's a good question. Jadi kami, saya bilang sama dia, kalau kita betul-betul mau berjuang, kita get the people sentiment. Okay. We get the people support. I am sure, saya bilang ada juga yang orang-orang datang ni pergi bantu-bantu. Okay. Walau sikit sini, sikit sana. Saya bilang, the important thing is the people vote. The people punya, it happen musim PBS kan. Dia yang tiada duit. Tapi dah rakyat masih lagi buat keputusan untuk menyokong parti PBS that time. Tapi if I may add to that, Datuk, that time, if we look at it kalau kita lihat kepada konteks politik kita, especially the KDMR politics. Kesta obviously sangat sinonim dengan KDMR politics, right? Okay. But then the thing is at that time, Datuk, the dusun ataupun KDMR, Kadazan Dusun Murut Rungus votes, or the parties tidak banyak parti bah masa itu. Sekarang ini asarak, dia bilang kalau dusun asarak temu ada parti, terutamanya kita dalam KDMR ini. So at that time is the scenario was different, and that was before UMNO came into the picture. Now we are looking at it that UMNO in fact it started with UMNO, and then all Malaya based party semua sudah bertapak di sini. So that time was different, Dato. And what makes you think that this time will be the same as that? So sekarang ini banyak sudah, bukan saja kita punya KDMR punya parti ini banyak, dan semua pun memperjuangkan benda yang sama, Dato. Alright? Betul. Kan? And my question too, what makes you different now? Okay. Alright?
And of course, Warisan also is coming as also going 73 seats, local-based party. Also memperjuangkan benda yang sama juga, right? Sabah for Sabah, everything. Justice for Sabah lah kalau ikut yang Star punya, right? Ya. But then what makes the scenario is different than before, Datuk. Now lagi banyak sudah. Dulu ada UMNO kan tahun 85. Nah, sekarang lain lagi. Ya. Ada UMNO, ada PKR, ada DAP. So how you gonna navigate this time? Well, it is true. The more parties, lebih banyak, lebih ramai parti-parti politik sekarang. Yes. Bukan aja local party, tetapi parti-parti daripada Semenanjung. Tetapi bezanya, kalau musim BBS tahun 80-an, begitu sedikit parti, tetapi begitu juga sedikit diorang punya pengetahuan tentang hak-hak Sabah. Okay. Jadi musim itu pemimpin pun sendiri tidak memahami dan tidak mengetahui sedalamnya seperti mana hari ini tentang hak-hak Sabah, perjuangan Sabah. Right. Yang diperjuangkan oleh PBS musim itu, make the PBS different from the other party, adalah isu 20 perkara. Alright. Okay. Dan memperjuangkan hak-hak Sabah melalui pengetahuan 20 perkara, sebab dulu tidak ada akses kepada perjanjian Malaysia mana ada dulu. Yeah. Semua kena tapuk. Yeah. Dan yang ada, kita cari sini cari sana, ada 20 perkara. So kita guna itu sebagai platform untuk memperjuangkan hak Sabah. Tetapi jadi itu menjadi platform dan kita pada waktu itu dapat menyatu padukan rakyat, terutama sekali Kedemar, karena memperjuangkan hak Sabah yang menafikan ketidakadilan oleh kerajaan pusat. Ya, sekarang ini rakyat Sabah lebih mengetahui hak kita. Selepas memanglah ada pengorbanan di tengah-tengah itu, oleh kerana saya menimbulkan isu hak Sabah melalui 20 perkara. Saya menjadi mangsa pada waktu itu, sehinggalah pada tahun 91 saya ditahan. Saya keluar pada tahun, jadi semua orang takut sudah. Takut untuk memperjuangkan hak Sabah. Daripada 85 sehingga 94. Okay. Sebab dia orang takut. Ada ISA. Bila saya keluar sudah, dibebaskan, saya rasa perlunya untuk mengajar rakyat apa yang rakyat tidak tahu. Sebab sebelum itu, Perdana Menteri Dr. Mahathir sendiri memberitahu saya, jangan ajar rakyat apa yang rakyat tidak tahu. Ya, don't teach the people what they don't know. I was told directly by the Prime Minister then, Dr. Mahathir. So, when I was freed, then I did not stop. I continue. In fact, I accelerated the educational process. Okay. Mengajar rakyat melalui BTP. Ya, factual sudah ini. Okay. Kita buat research, kita bagi ceramah small group melalui apa yang kita namakan Borneo Tea Party. Minum-minum teh saja, supaya Kopi-kopi ramai lah. teh. Then
rakyat mulai sadar, guru-guru berduyun-duyun ikut saya memberi ceramah, dan kita buat buku bertajuk Borneo Agenda. Kita buat lagu-lagu perjuangan, sehinggalah rakyat mulai sadar, rakyat pula menyadarkan pemimpin-pemimpin. Mulailah kita ada internet sudah, akses kepada dokumen Malaysia Agreement, dan saya pula jadi wakil rakyat pada tahun 94. Setelah saya dibebaskan, saya masuk politik dan saya teruskan perjuangan itu sehinggalah sekarang. Sehingga ada pemimpin-pemimpin lain panggil saya orang gila. Don't listen to Jeffrey. Dia itu gila saya itu, karena keren dia punya kepala. Sebab masuk ke ISE. Kalau ikut dia, kamu pun akan masuk. Jadi gila juga. Masuk ISE dia bilang. Jadi takutlah orang rakyat, tapi rakyat tidak takut sudah itu. Sebab saya tidak takut sudah. Dan during that period, tidak semena-mena rakyat menyadarkan pemimpin, dan by 2016 semua parti politik memperjuangkan hak-hak Sabah. Dan by 2018 kerajaan pusat kolaps. Correct. Sabah dan Sarawak menjadi penentu kuasa. Yes. Dan di sanalah tiba-tiba Dr. Mahathir sendiri menjadi Perdana Menteri kedua kali. Very unexpected. Tapi itu pun just for 1 year. Mungkin divine intervention, tidak tahu. Tapi dia jadi Perdana Menteri. Dia juga tidak semena-mena. Dia juga yang Perdana Menteri pertama kali yang menubuhkan jawatan kuasa khas MA63. Yes. Jadi saya punya ucapan bila saya masuk parlimen, saya bilang, saya ceritalah. Tapi saya bilang, walaupun dia orang panggil orang gila, karena saya masih lagi degil, saya berterima kasih dan saya rasa bangga. Karena sekarang semua pemimpin sudah jadi orang gila. Termasuk Perdana Menteri, karena dia tubuhkan ini jawatan kuasa khas MA63. Jadi saya bilang, mungkin ini adalah bukan rancangan manusia, rancangan Tuhan, karena memperbetulkan apa yang tidak betul. Okay. But then the thing is, right, Dato, because now let's focus more on the konteks KDMR punya politics, kan? Because now kita lihat when PBS and STA sign an MOU, right, last year in April, kita melihat itu anggap yang ada kesatuan sudahlah, mulai ada kesatuan dalam ini KDMR. Sebab as of now we see paling banyak parti di Sabah, of course paling banyak parti di Sabah is actually among the KDMR punya ini etnik, right? Ada STA, ada APCO, ada PBS, PBRS, apalagi sekarang ada PKDM lagi ada STA. And of course dengan adanya MOU itu, the KDMR community were very, we feel like macam okay, this is good, akhirnya disatukan. Tetapi dalam keadaan di mana Datuk Seri telah meninggalkan GRS dan of course PBS is still there. I mean if we look at it,
in a harsh way, I'm sorry to say this, but it seems to be a disservice to the KDMR community because you are making it more fragmented. Siapa yang kita mau pilih dia nih sekarang, dia bilang. PBS masih di sana, STA dengan sendiri, okay? PKDM pun sendiri, okay? APCO lagi ya, of course they are also saying that they want to use their own logo this election round, okay? And that's going to be another a fraction of the KDMR votes, kan, electoral votes. And then you have other parties as well. Jadi for you to do this, Datuk Sri, I mean, I'm also kiranya community KDMR, tidakkah tindakan Datuk Sri ini memecahkan lagi kita punya tulun toko memagun kabo? Saya rasa tidak, sebab STA mendengar seruhan daripada akar umbi melalui convention PBS STA yang diadakan sebelum itu, sebelum keluar JRS, bahwa permintaan mereka adalah supaya PBS dan STA move together, solo. Dan MOU yang telah pun disediakan sebelum ini adalah bertujuan untuk menyatukan, menggabungkan STA dan PBS supaya tidak terlampau banyak ini parti-parti KDMR. Dan memang dalam MOU itu kita bertujuan untuk bergabung, dan kita juga bersetuju untuk sama-sama berjuang dengan item-item yang telah digariskan lah, seperti PTI, Sabah, for Sabahan, hak-hak Sabah dalam MX63 dan sebagainya. Jadi itu di dalam memorandum, dan menubuhkan jawatan kuasa ini bersama mengenai media dan joint pimpinan Joint Leadership Council lah. Ya. Hanya bila STA keluar menyahut suruhan daripada convention, pimpinan PBS tidak. Jadi oleh sebab itu kita masih dalam sebelum kita berbincang tentang MOU, we back to square one. Tetapi memang permintaan grassroots itu masih sana. Jadi pimpinan PBS dalam masih sana, tapi grassroots dia sudah teruskan dengan momentum Sabah for Sabahan, No Parti Malaya, dan sebagainya. Ya. Jadi apa bacaan di lapangan yang meyakinkan Datuk Sri bahwa masa ini adalah tepat untuk kira macam, and also you knew that dorang punya grassroots pun menyimpang towards you. Ya, saya yakin sebab di mana-mana saya pergi setelah kita keluar daripada JRS, kita menerima banyak message. Ramai orang berduyun-duyun mau jumpa, ramai yang menjadi ahli. Orang-orang kawan-kawan yang lama hilang dari radar, they start to come back. Dan daripada kawan-kawan daripada the Chinese community also start to come and see me. So saya rasa keputusan kita adalah tepat, dan tepat juga dengan masanya. Tidak ada masa lain daripada yang masa sekarang ini.
Nah, baru-baru ini Ketua Penerangan PBS, Ketua Penerangan JRS ya menegaskan bahwa MOU antara PBS dan STA masih sah, oke? Dan beliau berharap kedua-dua pihak boleh bertemu semula untuk mencari penyelesaian, oke? So dan sebagai presiden lah, oke, untuk STA, Datuk Seri, adakah STA masih bersedia untuk duduk semeja dengan PBS ya, walaupun kini tidak berada dalam laluan yang sama, bersimpang-simpang, kali PBS pergi kiri, STA pergi kanan, tapi adakah STA ini terbuka untuk bekerja sama demi elak lagi perpecahan? Because of course, obviously, recently the statement by pemangku timbalan Presiden PBS, which also the penerangan of JRS, mentioned that perjanjian itu jelas menyatakan pembatalan itu mesti dipersetujui bersama. So is the MOU binding when you signed it in April 2024? So that's the question now kan, legality. Dia memang adalah satu persetujuan, dia Yes. MOU. Tapi dia berasaskan pada permintaan rakyat di luar sana. Okay. Dari segi pimpinan organizationally, Right. kita punya intention masih sama. Sebab dalam MOU kita bersetuju bekerjasama untuk memperjuangkan ini. Okay. Dan kita juga bersetuju supaya kita bergabung. Tetapi belum sampai ke tahap itu diadakan pilihan raya. You mean bergabung as in like PBS and STA to Become one. Oh, okay. Become one lah. Dan ini telah dibincangkan. Jadi jelas itu sebab kita adakan joint convention. Joint convention di satu suara PBS dan STA berkumpul. Right. Dan mereka suarakan isi hati mereka, apa yang kedua-dua parti ini patut buat secara berkumpulan. PBS STA. Sehinggalah nama PBS dan STA itu dicantumkan menjadi satu, dan mereka minta menghadapi pilihan raya secara solo. Kalau JRS tidak go solo. Tetapi kedua-dua parti juga mau supaya JRS go solo. Dan kalau kita lihat respon daripada rakyat, bila mana pengurus JRS JJ mengatakan we go solo, semua diterima, semua menyokong. Okay. Hanya bila ini berubah dan kita tidak go solo, inilah asas keretakan JRS, sebab kita tidak lagi sehaluan. Dan saya dari dulu dalam parlimen ke di luar parlimen saya bercakap, dalam seminar saya bercakap, saya bilang kalau boleh kita tidak mau parti-parti daripada Melayu pergi bertanding di sini. Sebab apa? Sebab dalam Malaysia, semasa penubuhan Malaysia kita sudah decide kursi berapa untuk di Malaya, berapa untuk Sabah Sarawak. Sebab nisbah ini adalah untuk melindungi hak-hak kita di dalam perlembagaan. Okay. Berarti diorang diberikan kursi 65% dan Sabah Sarawak combine dengan Singapura 35%. Dan kini bila lihat semasa penubuhan Malaysia kedudukannya. Tapi ini diubah tanpa kita sadar, bila Singapura keluar kursinya 8 daripadanya dia yang ambil, yang 3 beri kepada kita, yang 4 diberi kepada Sarawak. Jadi ini berarti nisbah
The formula has changed. Daripada 65% dia mulai naik. Sehinggalah pada hari ini Malaya mempunyai 75% kursi parlimen. Okey. Lebih daripada 2/3. Okey. Kita hanya ada 25%. Jadi ini berarti perlindungan seperti mana yang ada dalam peringkat 6 atau 7 untuk Sarawak dalam IGC tidak lagi dapat melindungi kepentingan kita dalam Malaysia. Sebab Malaysia ini ditubuhkan antara British dan Malaya. Kita masih koloni pada waktu itu. Yes. Kita bersetuju asas dasar secara prinsip dengan syarat ada perlindungan tentang kepentingan dan hak kita. Ini dalam peringkat 6 dalam IGC. Tapi sekarang perlindungan itu tiada sudah. Okey. Jadi perlembagaan boleh diubah untuk menghakiskan hak kita dalam perlembagaan Malaysia. Walaupun Sabah Sarawak bergabung untuk menentang, tapi kita hanya ada 25%. Okey. Bercakap tentang ini Datuk Seri ya, sebab memang ini antara isu yang dibangkitkan selalu dibangkitkan. Now when you talking about ini, I think yang dibangkitkan oleh MP-MP daripada Sabah dan Sarawak, yang di mana perlu ada 35% pertambahan kursi. Yeah. Now, people in Malaya are saying that this is never written. It was never letters of, when we look into the letters of the law, it never says that mau minta tambah 35% dia cakap. So IGC report never mentioned that. Yes, tapi dia mention about perlindungan. Yeah, so therefore it's very subjective. So itu dia punya di sana. Dia punya argument di sana. Iyalah. Sebab dia orang mau kontrol. Goes back to control lagi lah. So, of course there are many other ways of I guess, kalau kita bincangkan tentang perkara ini, Datuk, saya rasa ini podcast hari ini pun tidak habis kita cakap pasal itu 35% kan. Tetapi walau bagaimanapun, the issue of, I agree to the point yang di mana suara kita kena perlu ada lebih suara di Dewan Negara dan di Dewan Rakyat. Tetapi of course there's also another way of, there should be other alternatives in order for us to even have more voice beside the Dewan Rakyat. Why not we look at Dewan Negara, dia bilang kan, untuk kita kita tambah kita punya suara di sana. So that is that. But then again, this is going to be a long conversation. But very short one. What do you think of that? Because some of the arguments from West Malaysia, dia cakap, okay, kalau kalau kita tidak boleh ada persetujuan daripada West Malaysia punya MP, yang di mana, because of course you have to amend the constitution kan, in order for us to add another 35%. So therefore, dia cakap, why not we look at Dewan Negara and kita kasih up sikit di Dewan Negara, we empower Dewan Negara, dia bilang. Ya, tapi saya tidak setuju dan ramai yang tidak setuju ini kerana kursi parlimen adalah kursi yang dipilih oleh rakyat. This is the voice of the people, dan they represent the power of the legislative power, the constitutional power of parliament. Okay. The parliament is supreme. So of course di Dewan Negara is not the measure of kita punya, because they reflect what is in the Dewan Rakyat. It's reflected in the Dewan Rakyat, Dewan Negara. Tapi the center of power is in parliament. Yeah. So it is this kursi that we have to restore to the original formula,
which is 35. Uh, why? Because 65 is just below the 66.6%, the two-third lah. And it is a reflection of the protection. That I mean that they don't have the two-thirds, and we have the one-third. I mean slightly more than one-third, Yeah. just for protection. Well, some of them also, I mean, some arguments, some critics have said that, another way for us to also empower Dewan Negara by which kita tambah kerusi Sabah dan Sarawak di sana, satu. Dan kedua, rather than it's political appointed, let's make it elected. Also Dewan Negara. I mean, those are the areas that could be also seen. Kena apa kita tengok dia cakap. But anyways, as of now, Datuk, we know for a fact that I guess it's the only thing that we see here is an argument between the spirit of Federation of Malaysia and as well as the letters of the law. Kan? Yeah. I think that is which one prevails there ini sekarang. Well, we can add the Dewan Negara, but that is secondary. The primary measure of any power is in the parliament. Yeah. Dewan Rakyat. So we should keep the same ratio as what happened, and you can see clearly that we don't have that. The ratio has changed, and that is the reason why. And not only that, sudah sikit, dia orang mau datang sini lagi, mau pergi ambil lagi kursi kita, dan kita pun budu-budu pergi kasih dia orang. Berarti kita menyerahkan kuasa kepada parti-parti daripada Semenanjung. Right. Yeah. Okay, now let's move. Let us take this conversation even further to that. Okay. From that, yeah. Okay. So kita tengok menjelang PRN ini, kita of course start memperjuangkan justice for Sabah and also Sabah for Sabahan, and also menunaikan hak-hak kita yang termaktub dalam perjanjian M63. Now that's clear. Tapi kalau kita tengok di lapangan sekarang, dan kita melihat. Dan saya melihat kepada konteks anak muda, pengundi anak muda ini kali. Alright? Dan kali ini, dalam PRN kali ini, adalah litmus test kepada beginner voters untuk mengundi di peringkat DUN. Last, of course 2022, yes, we had 18 years old, tetapi dia itu di peringkat di masa pilihan raya umum, right? For kita pilih PM. But this time, and I've realized this over the last 8-9 years I've been in politics, although ada sabbatical sekejap, Datuk, tapi sangat masih aktif, right? And especially reading and analyzing the whole political scenario now from an outsider. But what I've seen is that sentimen di parlimen berbeza dengan sentimen kalau time pilihan raya negeri. Dia lain. Kalau di federal ni dia lebih kepada sentimen. Kalau isu kalau parlimen, kalau pilihan raya parlimen, dia lebih melihat isu federal. Tetapi kalau state ini dia sentimen dia lain. Now let's look at pengundi muda. Pengundi muda kali ini they hold the majority of the electoral votes this time. We have about 1.8 million voters. Alright, and almost, I think if I'm not mistaken, almost 65% are young voters. So what I'm calling young here is 18 sehingga 30-35 tahun. Okay, 40 of that matter. Now, ramai pengundi Sabah hari ini, dia sudah melangkaui MA63. Kenapa saya katakan begitu? Sebab mereka ini hidup di era di mana pentadbiran Barisan Nasional sangat kukuh pada masa itu. So we are looking at 94 all the way up to 2018. And that was the time where they only see one person for 15 years as a chief minister. Okay, at that time. And they only see timbangan biru saja from 94 to 2018. Alright. Jadi
kalau kita cakap local based party itu mungkin tidak berapa sinonim kepada pengundi muda ini sebab dalam masa mereka membesar itu hanya nampak timbangan biru saja. Meaning it's a federal punya party lah, Malaya punya party. Now, kalau kita lihat pengundi muda sekarang ini, they're more pragmatic. They say that kami mau tengok hasil pekerjaan, peluang pekerjaan kami. Tidak kiralah apa parti yang pergi menang ini kali kah, siapa jadi CM kah apa. Yang penting kami ada kerja, kami ada peluang peluang yang setara dengan West Malaysia, obviously, okay, dari sudut akses pendidikan. Tetapi dalam masa yang sama juga mereka ingin melihat pembangunan di kawasan itu. So that is the priority untuk anak-anak muda ini. Jadi apa komen Datuk Seri tentang ini? Oke, di mana saya melihat ini pandangan saya sendiri. Saya melihat isu Sabah for Sabahan, Justice for Sabah ini lebih kepada mereka yang masa era PBS berjaya ini. I'm sorry to say, but I call it the baby boomers punya sentiment. Namun yang anak-anak muda ini, we count it from the millennials and all the way up to the Gen Z. Mereka lebih pekah tentang, yes, they know what is MA63 on the surface, but diorang punya isu, diorang lebih mau kan peluang pekerjaan dan juga bread and butter issues lah. Literally, that's exactly what they are more concerned of. So what is your comment on this? Because dia ada dua generasi yang berbeza dengan dua Memang ada dua generasi yang berbeza. Ya. Tetapi isu dia sama saja. Isu yang disebutkan tadi, isu pekerjaan, peluang-peluang ekonomi dan sebagainya, bread and butter issue still there. But at the same time, masa yang ada sekarang ini memberikan mereka satu akses kepada information. Jadi dengan akses kepada information, dia orang boleh tahu history dengan sekelip mata. You know, they know what happened. Oh, why are we talking about Sabah for Sabahan, Justice for Sabah? Why are we talking about MA63? So dia ada akses kepada info-info yang sebelum ini. Kalau berbeza, dibezakan dengan generasi yang dulu yang tidak ada akses. So they are more educated now, and they should be more knowledgeable about the bigger picture about perjuangan. Why? Kenapa kita masih talk about MA63? Why are we talking about Justice for Sabah and Sabah for Sabahan? So young people, as they are curious, and your curiosity will bring them to look for information. Tanya, kenapa? So bila dia tanya, dia akan cari itu information, dan dengan sendirinya dia akan mempunyai pengetahuan. Because we cannot assume that this generation don't know what happened in the past generation, because they are more educated and they have more access to information. So saya rasa sebab macam a few of the young generation activists, for example, Irwan Idris, he's young. He talks about this issue passionately. So I am sure other people are also curious to know why we are poor. Right. But is it enough to cross over? I think so. Yeah, okay. I think because my own children, they look into this and they are curious and they want to know more. Right.
So, and it is our duty, of course, to expose them because we are fighting for their future. So they might as well start their future now. How is Star going to bridge this generational gap? How are we? Yes, how are you going to this time around? Well, we have. How are you going to get the young voters to vote for you and understand this? We have to mobilize our own young pejuang. Okay. Through the modern technology, of course, TikTok, you have WhatsApp, you have Instagram, all this lah. So and that's how we are accessing them now. Okay. And we organize program, outreach, and so on. So this educational involvement and program that will open up their minds. Yeah. Beautiful. Okay, Datuk Sri, sebelum kita mengakhiri kita punya sesi pada hari ini, saya ingin tanya Datuk Sri tentang apa kita tengok kepada reality check pasca PRN nanti. Kita tengok ya. Datuk Sri, kalau kita lihat corak politik Sabah sejak 2018 hingga 2020, realitinya tiada satu parti pun yang boleh membentuk kerajaan tunggal. Dan itu juga berlaku di federal, right? Dan pasca PRN nanti pasti akan melibatkan rundingan dan kompromi. This is how I foresee in the election to come, alright? Lagi-lagi sekarang ini coalition siapa yang bergabung, siapa berlawan siapa pun kita tidak paham. Saya sendiri pun kadang saya bingung-bingung. Ini kawan ini kah, itu kawan itu kah? Saya pun barulang dia bilang kalau dusun, barulang udah aku di kailan di saya mantok ke pangkau kah? Tambalut ka nga, Aiman dah mambalut kago. So kita kembali kepada ini. Now, of course it's very fluid, and this election round, yes, of course every party will mention that we will win 2/3 majority. Of course, every party we want to win a 2/3 majority. But let's see the trend that was happening since 2018, 2020. And let's see in federal in parliament, I mean in Malaya now, even PKR themselves, PH themselves can even form a government. They have to, bergabung. All right. Now let's say let's say that dalam PRN kali ini keadaan begitu berlaku semula. Tiada parti yang boleh melepasi simple majority. All right. Are you willing to work with, and no, if there's no other choice, are you still willing to work with Parti Malaya again? Well, politics is the art of the possible. Anything can happen. And without compromising hak-hak Sabah kita. Ya, betul. Bagi saya, memang keadaan politik masa kini mungkin kemungkinan besar tidak ada satu parti pun yang boleh memperolehi sebanyak kursi yang boleh menubuhkan kerajaan sendirinya lah. Itu reality dia lah kan. Jadi realitinya selepas pilihan raya ini kita akan menubuhkan gabungan lah, kerjasama di antara parti-parti politik. Jadi dalam keadaan itu saya rasa kita punya priority kumpul dulu parti-parti tempatan untuk menubuhkan kerjaan. Right. Kalau kita masih lagi tidak dapat menubuhkan kerjaan dengan parti-parti tempatan, then we have to open up dengan parti-parti yang bukan lokal, seperti mana yang berlaku pada JRS. Dan itu reality politik. Dan penggabungan ini ada perkara biasalah dalam politik. Coalition is normal lah ya. Ya. Jadi itu hal yang berbeza sebelum dan selepas. Tapi tadi Datuk Sri telah katakan bahwa kita mau melihat seperti, I mean of course your vision is to be like Sarawak. Nah Sarawak GPS diorang adalah local based party 100% and they are stable. Now for Sabah
even the local based party pun tidak stable sendiri ini. Sebab itu saya So katakan, macam mana itu? How would you convince ah, the voters that look, we want apa ini kita mau macam Sarawak, tetapi realitinya susah kita mau jadi macam Sarawak ini sekarang, Datuk. saya rasa masih boleh. Oke. Ya, masih boleh. Walaupun mungkin kita berpecah-pecah, tetapi kita boleh berkumpul selepas pilihan raya dan saya percaya we local parties together, grouping together can still form the government. But don't you think it's still going back to square one like what is happening now? Kita masih juga, kalau lah let's say lah, Ah, terpaksa bergabung dengan Parti Malaya. It's still going back to square one kan? Macam what is happening now, JRS, ya, ya. NPH. Kalau tidak ada pilihan, then we have to face reality lah. Ini berarti kita mungkin belum sampai kekuatan kita untuk mengundi parti-parti lokal belum sampai ke tahap yang kita inginkan. It hasn't reached the critical mass lah. Ya. Ya. Jadi oleh sebab itu, kalau rakyat mau juga macam Sarawak, dan itulah hasrat dan aspirasi kita. Jadi masa ini sebelum pilihan raya lah, yang rakyat Sabah ini betul-betul memastikan mereka mengundi hanya parti-parti lokal. Oke. Right. Jadi sebagai penutup kita tirai pada malam ini, Datuk Seri, terima kasih kerana bersama-sama kami dan memperjelaskan ya persoalan-persoalan yang terngiang-ngiang di mulut-mulut dan bibir-bibir para pengundi kita. Now, pada 29 November nanti sudah ditetapkan oleh SPR bahawa penamaan calon 15 November dan akan mengundi dan masa depan Sabah akan ditentukan pada 29 November nanti. Satu soalan yang sebelum kita tutup tirai. Kenapa mau undi STAH? Sebab STAH berani memperjuangkan hak-hak Sabah dan membuat pendirian yang sepatutnya. Bila kita buat pendirian dan kita buat keputusan, berarti kita berani memperjuangkan untuk Sabah. Dan kenapa STAH? Sebab STAH dipimpin oleh presiden yang selain kalau kita bandingkan semua presiden parti, siapa yang pernah berkorban memperjuangkan hak Sabah? Tidak ada. Bukan minta puji, tapi pernah masuk merangka dalam penjara, bukan karena saya salah buat apa-apa, tetapi karena hanya menegur kerajaan pusat menuntut keadilan, layanan yang sepatutnya untuk Sabah. Jadi itu kelebihan kita dalam STAH, dan saya harap kelebihan ini bolehlah menjadi asas bila rakyat bilang kita parti lokal Sabah for Sabahan, Justice for Sabah, kita dengar rakyat dan kita akan buat yang terbaik sebab masa depan ini penting untuk kita mengurus negeri Sabah dan bawa ke negeri Sabah ini ke tahap yang lebih tinggi daripada apa yang ada sekarang, kerana Sabah mempunyai banyak potensi, mungkin lebih banyak daripada Sarawak sebenarnya. Kelebihan kita kalau kita mempunyai kerjaan dan pimpinan kerjaan yang dinamik. Iya. Ya. Alright. Jadi Sabah ini memang tidak pernah kekurangan pemimpin dan setiap parti politik itu sememangnya bukan sahaja bukan saja memperjuangkan rakyat tetapi memperjuangkan Sabah secara amnya, dan memang kali ini tidak dinafikan bahawa pilihan raya kali ini akan kita lihat adakah sentimen Sabah for Sabahan ini akan menjadi prioriti kepada para pengundi kita pada 29 November nanti. Jadi tetapi
Terima kasih, Datuk kerana bersama-sama, Smart Talks, Sabah pada hari ini dan, all the best to, Star during this election and, tentang apa ini, namun akhirnya rakyat akan terus menilai bukan saja pada slogan tetapi keberanian untuk bertahan. Ya, Datuk. Jadi terima kasih sekali lagi Datuk kerana bersama-sama kami pada hari ini dan jangan lupa untuk follow kami di semua laman sosial media kami. Dan saya Joanna Suheli Rampas sehingga kita bertemu lagi di episod yang akan datang. Ini Smart Talk Sabah, Sabah Cakap Malaysia Dengar.